Eelmisel nädalal tervelt viie päeva jooksul harjutasid noored jalgpallurid üle Eesti Voka staadionil Valencia treenerite valvsa pilgu all. Pea auhind võit Valenciasse. Laagri viimasel päeval külastasime spordilaagrit veendumaks, et lubadused on vettpidavad. Lõputseremoonias võtsid sõna ja autasustasid parimad Valencia klubi treenerid ja iga laagri osavõtja sai mälestuseks diplomi. Ainult meie televaatajatele saime paar sõna vesteldud Valencia kuni 13-aastaste treeneriga. After this week, I think that there are quite difference between how's working here. Peale seda nädalat ma olen aru saanud, et on nii mõningad erinevused töötades siin võrreldes Hispaaniaga. Esiteks me peame teadma, et Hispaania on umbes 30 korda suurem kui Eesti ja Hispaanias me töötame kogu aeg pallitehnikaga. Pall on esmatähtis. Me usume, et las mängija mängib ise ja me üritame saada parimat moodus seda teha. Samuti me teame, et vead ja eksimused on vajalik osa selles protsessis. Ning kui laps teeb neid vigu, siis me üritame mitte karjudega närvitseda ja laseme mängijatel lihtsalt mängida ning rõõmu tunda mängimisest. Siin on minu silmis mõned talendid, aga ma ei tea, kuidas siinsed treenerid töötavad mängijatega. Aga ma arvan, et mõnedel siinsetel mängijatel on potentsiaali olla head mängijad. Essential part in this process. And don't shout, don't be nervous and let's players play and enjoy. And here I think that there are some talent. But maybe I don't know the coaches how it works here, I don't know. But some players would be good players maybe, yeah. Autasustamine tõi kaasa ka uue huvitava teadaande. Nimelt osa ühing NNV esindaja Jelena Pesvaditskaja sõnul valmistasid ettevõtte esindajad lastele kringli laua ning samapäeva õhtul sõidutas kaks bussi ettevõtte kulul laagris osavõtjaid ja lapsevanemaid jalgpalliturniirile Tallinnasse, kus vastamisi olid Eesti ja Belgia. Praegu täna siin Vokas on väga suur pidu. Täna lõpetab oma tegevust jalgpalli logo laager, kus osalevad erinevad lapsed. Lapsed kogu Eestist. Ja meie organisatsioon NNVOÜ oleme üle 20 aasta erinevate asutuse sponsorid. Ja see kord me oleme ka jalgpallikooli, jalgpalliklubi logo sponsorid. Me loodame, et meie koostöö jalgpalliklubiga jätkub. Auhinnad jagatud, Valencia klubi T-särk koos meeskonna liikmete allkirjadega välja loositud, on kätte jõudnud hetk, mil treenerid nimetavad need kaks noorte talenti, kes sõidavad Hispaaniasse Valencia jalgpalliakadeemiasse teadmisi täiendama. Kahest õnnelikust osutus valituks Jõhvi FC Lokomotiiv noor ja andekas jalgpallur Henri Halliksaar. Mitu aastat sa juba treeni oled teinud? 10 kuud vist. Oled sa varem ka välismaal vanematega käinud? Kus sa oled käinud? Hispaania saarel, Euroopas ringi käinud ja suvel enne Kreekasse. Kreekasse. Ja nüüd siis sügisel arvatavasti lähen siis Valencias. Kuidas sa kujutad ette seda treeningut Valencias? Ei kujuta veel ette. Üldse ei kujuta ette. Ja mis tunne on praegu? Šokeeriv tunne.